sbagliato la dicitura è sbagliata, perché l'avevo impostata per... l'avevo cambiata. Cioè, solo che la dicitura è sbagliata, capito? È una prova tecnica.